สวัสดีครับ Yaꞈ nyi awˬ hk'e, a hpu caˬ nuˇ caˬ yawˬ yehˬ lo ca guˇ la ve le. A hpu caˬ nuˇ caˬ yawˬ teˇ hkui naˆ shaˍ kuˇ paˇ ve le. นายฤทัย tehꞈ k'oˆ ve, aˉ k'aꞈ paˇ awˬ k'o awˬ hk'e nyi le. Ngaˆ yehˉ awˬ ha le. Ngaˆ yehˉ awˬ ha. Kaˆ uˍ lo le, piˇ uˍ lo kaꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o kaˆ uˍ lo kaꞈ k'oˆ la. Kuˬ puiˉ jaˇ la le, piˇ uˍ lo, piˇ uˍ lo k'oˆ leh, chi hk'e yawˇ ve yehˬ aˉ k'aꞈ lo le. Yawˇ yoˬ mehˍ le, a hpu caˬ nuˇ tehꞈ k'oˆ ve. A ma le, a hpu nawˬ shaˉ chehˇ ve a ma le. Nawˬ shaˉ chehˇ ve a ma le. A ma le nawˬ shaˉ ve. Mehˬ laˇ, mehˬ laˇ. Mehˬ jaˇ, a shu aꞈ piˇ a te naˉ. Na hk'aˇ bon aꞈ, awˬ hkawˇ hk'a lehꞈ na leh awˬ hk'e na hk'aˇ bon aꞈ bon hk'a lehꞈ g'a lawˬ piˇ chehˇ ve a hpu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. A hpu caˬ nuˇ caˬ yawˬ, nawˉ hkiˉ loˆ ve, nawˉ hkiˉ loˆ ve, piˇ paˍ kaꞈ ha lehˬ ve, haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ shaˍ leuˉ leh ha lehˬ ve yoˬ hehˉ le. Yaꞈ nyi lehˬ, shu caˇ hkawˇ taˇ na, shu te kuiˬ hk'a lehꞈ nyi ceˇ, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi k'oˆ ve chi aꞈ laˬ ve mehˍ le. Chi ve a hpu ve, a hpu ve hko ca nyi la ve naˉ ngaˬ hui yawˇ te a ve aꞈ, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve mehˍ le chi. Awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve aꞈ ca nyi la ve, ngaˬ hui kaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh awˬ hk'e te k'ai piˇ dawˇ leh le. Chi htaꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le. Eˬ le, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ a hpu caˬ nuˇ caˬ yawˬ jehˇ chehˇ a ve, yawˇ chaw mawˇ lonˉ a hpu lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, 95 hk'awꞈ gaˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jehˇ awˬ cuˇ yiˍ lawˬ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ a ciˉ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ shiˍ ve naˍ piˇ lawˬ kaꞈ leh kuiˬ maˇ shiˍ ve cawˬ ve, yaˇ nehˬ shiˍ ve awˬ hehˉ paˍ k'o pehˇ taˉ taˍ k'oˆ ve, oˇ kaˇ piˇ chaw k'o maˍ kaˇ k'oˆ ve, Laˇ huˍ k'o taˆ tuˬ k'oˆ ve, oˇ ve shehˍ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ k'o paˍ mehˍ leh hk'e k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ Laˇ huˍ yaˇ nehˬ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh teˇ taw k'awꞈ k'oˆ a shaꞈ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ, ngaˬ miˇ ma heuˆ a htaˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve yoˬ. Laꞈ k'oˆ pui teˇ hk'e kaꞈ maˇ htawˆ jaw, maˇ daꞈ k'o, teˇ g'aˇ teˇ pui teˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ jaw ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ k'o hpehꞈ maˇ heˆ dawˇ k'o, oˇ yoˬ heuˆ kaˍ ve hk'awꞈ chehˇ kaꞈ teˇ baꞈ kaꞈ shu maˇ sheˆ jaw. Haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ shu a k'oˆ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te yaꞈ jaw. Hk'awꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ shu haꞈ ve, shu g'aˇ maˇ ga kaꞈ ngaˬ g'a ga caˇ ve, shu aꞈ maˇ piˇ kaꞈ ngaˬ aꞈ peꞈ laˇ ve, teˇ kaˬ le leh nyiˇ shehˆ kaꞈ chehˇ kaꞈ, pa kawˍ teˇ kaˬ, g'uiˬ shaˍ teˇ kaˬ, nawˉ hkiˉ awˬ teˇ kaˬ chehˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ oˇ ve shu haꞈ jaˇ ve ca guˇ la piˇ ve, tawˇ k'awꞈ ve na gaˇ ve, nyi ma cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ, k'aˉ lehꞈ kuiˬ ciˉ maˇ cawˬ k'o, k'aˉ lehꞈ kuiˬ ciˉ maˇ cawˬ ngaˬ maˇ chehˇ kaꞈ, tcuh kuiˉ hk'a dehꞈ caˇ leh, mawˇ hk'a dehꞈ ti caˇ ve, laˬ ti dawˬ ve, iˉ shiˍ ti caˇ ve, yaꞈ htaꞈ ma htaˇ oˇ ti caˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ yehˬ lawˬ caˇ chehˇ yoˬ. Ngaˬ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ iˉ shiˍ hko cawˬ ve, chi hk'awꞈ kaꞈ teˇ peˆ nyiˇ peˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve iˉ shiˍ hko teˇ hk'awꞈ ve, teˇ hkui awˬ hk'e awˬ shiˍ awˬ hk'a dehꞈ maˇ nawꞈ sheˍ leh nawꞈ a laˇ k'o, iˉ shiˍ ceh kaꞈ caˇ tuˬ cawˬ ve, yawˇ leh te a ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ leh te a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ te caˇ tcuh ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ iˉ shiˍ hko peuˬ a ve cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le ngaˬ laꞈ shawˍ hk'a dehꞈ te piˇ a ve, a teˇ nyi ngaˬ mawˇ la k'o, caꞈ yaꞈ caꞈ k'oˆ daꞈ la piˇ a nawˬ k'o hk'aˬ hk'e kuiˬ k'o chi hk'e hk'a hk'a dehꞈ te piˇ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi hk'e ngaˬ te a ve kanˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ ve tawˇ hk'aˇ ngaˬ ve a shaꞈ a nawˬ a g'a hto a laˇ ve yoˬ. Caˇ leh yehˇ caˇ k'ai tuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ yehˇ caˇ k'ai piˇ dawˇ. Chaw yaꞈ daꞈ teˇ daꞈ tuˬ maˇ heˆ awˬ hpawˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ daꞈ teˇ daꞈ k'o teˇ geh maˇ ca na la k'o taˇ g'aꞈ k'aw taˇ g'aꞈ peuˬ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ luˬ la, mehˆ g'uiˬ awˬ mehˆ g'uiˬ hawˉ leh la k'oˆ ve, hk'a dehꞈ chaw awˬ leuˉ chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ, g'aˇ daꞈ k'o mehˬ law daꞈ k'oˆ ve, chaw daꞈ k'oˆ ve law daꞈ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ nyi k'oˆ ve, awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi k'oˆ ve, chaw heuˆ gaˇ k'o mehˆ shiˍ taˇ nyi heuˆ ceˇ, naˍ paw na heuˆ k'o, naˍ paw na heuˆ ve k'o, k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ maˇ cawˬ. Te caˇ te lehˬ ve, yaꞈ mawˇ haꞈ shaˉ ve laiˉ ceuˬ te ve kaꞈ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Mehˆ shiˍ taˇ nyi heuˆ, naˍ paw na heuˆ k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ tehˬ tehˬ k'o shehˆ nyi yehˬ k'aw ve kaꞈ, awˬ hpawˇ ve taˇ heuˆ k'oˆ ve, chi beuꞈ ve, chi hpeˇ teˇ hk'aˇ teˇ heuˆ daꞈ ve k'o, ceˇ ca te chaw a k'o yawˇ k'o yawˇ k'oꞈ e k'o, yawˇ k'awꞈ heˍ hto ve kaꞈ pa ngaˬ e k'o, chi hk'e k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ leh, maˇ heˆ heˆ kaꞈ heˍ hto ve. Hk'e k'o oˇ hk'e ve maˇ hpehꞈ ve kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ ve tcuh kaꞈ kaꞈ maˇ hk'aˇ ve taˇ te tcuh hk'a dehꞈ oˬ yuˬ yeˇ hkanˍ puiˉ ve, nawˇ zuhˬ g'aˇ zuhˬ ve a ve k'o, tcuh kaꞈ taˇ te tcuh k'o, tcuh kaꞈ chi kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ te laˇ k'o, yawˇ maˇ te maˇ hkeuꞈ gaˇ ve, a sheˉ piˇ a loˬ, sheˉ piˇ a loˬ, hk'e ceh kaꞈ k'o, hk'e cawˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve law. Hk'a dehꞈ tcuh kaꞈ k'oˆ ve awˬ hk'a dehꞈ g'a maˍ leh nyiˇ hpawˇ ve awˬ shawˉ daꞈ hk'e te leh, awˬ hpawˇ g'a ve maˇ heˆ maˇ naˇ te leh, yaˇ te ve awˬ hk'aˇ taˇ g'a yuˬ k'oˆ ve, yaˇ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, awˬ shu maˇ shu ceˬ te ve k'o, tawˇ htiˇ shaˉ htiˇ k'o a puˍ a pi laꞈ hk'aw taˇ hk'a k'oˆ ve, shaˍ htiˇ g'aˇ htiˇ k'o a puˍ a pi laꞈ hk'aw hk'a k'oˆ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve taˇ vaˇ k'o cawˬ laiˉ k'oˆ daꞈ ve k'o, a puˍ a pi paˇ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, hk'awꞈ te k'o hk'awꞈ baˬ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ te leh, chaw mawˇ hkawˇ g'a heuˆ g'a te k'o, suhˉ paˍ ku hk'e cawˇ ve naˍ paˆ ku ve, suhˉ paˍ ku hk'e haˍ piˇ kaꞈ awˉ nawˉ toˇ kaꞈ shu miˇ a maˇ k'oˆ nawˬ miˇ a k'oˆ ve k'o, daꞈ ve k'oˆ ma naˇ ma hk'e kaꞈ shu miˇ a maˇ k'oˆ nawˬ miˇ a k'oˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ heuˆ k'o taˇ dawˇ nyi k'oˆ ve, tcuh htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ ha k'a chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ ha suhˆ te leh suhˆ k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ ce, chaw mawˇ hkawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ la ve, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, awˬ hk'aw g'uˇ shiˍ k'o ca hk'a k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ca kehˬ nehˉ k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ la ve, yaˇ hu ve, yaˇ hu duˬ hu ve, pehˬ laꞈ hk'a taˇ shiˍ nawꞈ hk'e hk'e k'oˆ ve, yaˇ k'awꞈ k'awꞈ le g'a yaˇ hk'e baˬ ve, maˇ nawꞈ shiˍ nawꞈ ve hk'e k'oˆ ve, beuˬ caˇ vaˇ caˇ leh, laˇ tsuhˇ te hk'oˆ gaˬ k'o caˬ nawˉ suh hpeh suh lawˬ te leh co, awˬ yehˬ hk'oˆ gaˬ k'o caˬ chiˆ suh hpeh suh lawˬ te leh cawˬ piˇ. Nuˇ maˬ teˇ co teˇ vaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'e k'o, peuˬ ve teˇ hkawˇ, nawˬ yaꞈ nyi awˬ nawˬ ve laˬ meuꞈ leh laˬ hpawˇ dawˬ ve, shuˉ meuꞈ leh shuˉ hpawˇ dawˬ ve, nuˇ maˬ hkawˇ shuˍ miˇ paˇ ve laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ pehˇ tuˉ leh awˬ hpeuꞈ lawˇ chi kaꞈ keu te ve chi ve awˬ hk'e shaˉ hkiˉ yoˬ. Hpeuꞈ lawˇ chi leh nawˬ hehˆ dawˬ leh hk'e k'awꞈ tawˆ e gaˬ k'o nawˬ laiˉ ceuˬ g'a te ve, hk'aˬ hk'e te gaˬ nawˬ a maˇ k'oˆ, hk'e maˇ heˆ ve awˬ nawˬ hpeuꞈ lawˇ chi maˇ hehˆ dawˬ g'a k'o nawˬ chi aꞈ maˇ g'a baˬ. Suh htaˇ g'a gaˬ g'a heuˆ ve, te ve awˬ hk'e, iˉ kaˆ keu te ve k'o nawˬ ve co za cawˬ tuˬ g'a keu te ve k'oˆ ve, hk'e k'o chi nawˬ leh baˬ puiˉ leh baˬ k'oˆ k'o hpu mui kaoˬ tawꞈ kaoˬ baˬ g'a htehˍ g'a keu ve k'oˆ ve mehˍ. Chaw mawˇ hkawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hk'e k'oˆ a ve, hk'e g'a hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi a leh, leuˇ kuiˬ hui a leuˇ shaˍ lawˇ k'o kaꞈ, hk'a shiˍ a ceh yaꞈ nyi awˬ yawˇ k'oˆ maˍ k'oˆ leh, k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ hk'aˇ. A loˬ, awˬ bon jaˇ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui a puˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e teˇ ha hk'awꞈ gaˬ la ve chaw, co zuhˬ ha zuhˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ la taˍ ve, yaꞈ nyi nawˉ hkiˉ hk'aˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e maˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ca jaꞈ ca teˇ tuˬ maˇ loˍ. K'oˆ gaˇ te gaˇ k'o yaˇ, awˬ miˇ ma hk'oˆ hk'e k'awꞈ la k'o a loˬ, teˇ htaꞈ lo htawˇ caꞈ k'oˆ leh, bon nuˇ lehˬ piˇ a k'o yawˇ k'awꞈ maˇ ha lehˬ ve, hk'e cawˬ ve, a e laˇ, hk'e te yoˬ. A loˬ, k'oˆ hpiˇ kaꞈ taˇ na yaꞈ tcuh le. Tawˇ hkawˇ mehˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hpawˇ miˇ ma jeh cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, a puˍ lonˉ tawˇ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ce hk'a leh haꞈ daꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ laiˉ hk'aˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ a pfuhˍ lehˬ, yawˇ lehˬ shu awˬ pon daꞈ ve ตัวอย่าง k'oˆ htaiˇ hkawˇ law k'oˆ lo, daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve, yehˬ paˇ yehˬ hkui miˬguiˬ a ciˉ k'ehˬ lehˬ ve ca leh, yehˬ paˇ yehˬ hkui awˬ hk'aw lo yawˇ hui te caˇ te dawˬ tuˬ ve le. G'awˇ hpaꞈ mawˬ naw e maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ hkui hk'a biˇ cawˬ taˍ leh awˬ hk'e, yawˇ g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a caˍ piˇ ve g'a taw piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve law le. Ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ, shu awˬ pon daꞈ ve le, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ law k'o lehˬ daꞈ ve yoˬ k'o le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a pfuhˍ ti taˍ ve shiˆ shiˍ hawˆ shiˍ le, yawˇ ve hko ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ shaˍ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e chaw kaꞈ aˉ k'aꞈ hpawˇ lo taˍ htawnˍ laˬ ve le. Yawˇ awˬ hk'e iˉ shiˍ ti a ve laˬ miˬ iˉ shiˍ hko le. K'oˆ piˇ a nyi chaweh. Iˉ shiˍ chi k'oˆ g'aꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, nawꞈ leh maˇ peuˬ, caˇ leh maˇ peuˬ ve iˉ shiˍ yoˬ. Ce a ciˉ ce ve. Hk'e kaꞈ mehˍ ve le. Ngaˬ k'oˆ g'a k'oˆ maˍ laˇ k'o, awˬ ha kaꞈ htawnˍ tcuh laˇ ve k'oˆ piˇ. Awˬ ha kaꞈ htawnˍ tcuh laˇ mehˍ yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ leh ce. Awˬ ha kaꞈ htawnˍ tcuh laˇ ve iˉ shiˍ, ce hk'awꞈ a la kaˇ nuˇ shiˍ ceuˬ maˇ nawꞈ leh, teˇ hk'awꞈ le nawꞈ jaˇ ve. Chi a pfuhˍ laˬ yuˬ mehˍ le ce. A pfuhˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai mehˍ teˇ hkui. Awˬ bon cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, a pfuhˍ hk'a leh k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve law le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ. A pfuhˍ 95 hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ le a pfuhˍ. Chi yawˇ ve iˉ shiˍ hko yoˬ le. Awˬ g'aˇ heh jaˇ leh puiˉ hk'aw te loꞈ e kaꞈ le. Chi le, a pfuhˍ iˉ shiˍ hko te ve mehˍ chi a. Aˉ veh, aˉ veh kaꞈ laˬ kaꞈ, oˇ htoˇ, bvuhˉ kaꞈ te a lo le chaw. Chi bvuhˉ k'oˆ ve mehˍ le chi bvuhˉ. Maˇ kuˬ luˉ, maˇ kaꞈ kaꞈ k'oˆ ve laˇ g'oꞈ. Awˬ hk'aˬ ve le. Chi a pfuhˍ suhˆ kaꞈ te ve ceˇ chi a. Chi suhˆ chi a maˇ te leh te ve le suhˆ chi. Awˬ, yehˇ tuˬ ve le. Suhˆ g'uiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve suhˆ le. Chi awˬ hk'e, suhˆ chi awˬ hk'e tuˉ tuˬ ve suhˆ hpehꞈ ve law le. Yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hteˇ hteˇ te leh yehˇ sha ve tuˉ sha ve suhˆ g'uiˬ tuˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, a pfuhˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ caˇ ve, caˇ gaˇ ve hk'e tiˉ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ naˍ baꞈ k'aw teˇ g'aˇ k'oˆ ve naˉ, nawˬ caˇ ve hk'e tiˉ k'oˆ ve, nawˬ te ve hk'e caˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi awˬ hk'e awˬ yaˇ paˍ yuˬ laˇ ve ceˇ, htuˇ le a leh chi. Chaw mawˇ leh shaˉ kaꞈ maˇ g'a lo mvuhˇ hpiˇ awˬ nawꞈ ve kaꞈ cawehˇ mehˆ le, awˬ chi lonˉ chi. Oˇ, laˬ ti keu a ve. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ naˍ baꞈ k'awˇ teˇ g'aˇ ve le, jawˇmawˇ chi awˬ hk'e hk'e k'oˆ maˍ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, yawˇ ve ปรัชญา le เศรษฐกิจพอเพียง chi awˬ hk'e, nawˬ caˇ ve dawˬ ve hk'e nawˬ tiˉ ceˇ, nawˬ te ve hk'e nawˬ caˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ma maˇ peuˬ ve naˉ. A ma te le k'oˆ k'o, nawˬ meuꞈ ve nawˬ caˇ gaˇ ve hk'e te pa taw nawˬ k'awꞈ vuiˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te ve hk'e nawˬ g'a caˇ ve chi pa taw leh awˬ hk'e, jawˇmawˇ Htaiˇ hawˉ hkanˇ naˍ baꞈ k'awˇ teˇ g'aˇ k'oˆ a ve maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a pfuhˍ caˬ nuˉ yawˇ yehˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ mawˇ jaˇ awˬ le hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ kaꞈ awˬ ha ciˉ htawnˍ a k'oˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le hk'e k'o, video chi teˇ maˬ ngaˬ htawnˍ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a keu maˍ laˇ ve kaꞈ a pfuhˍ caˬ nuˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. A pfuhˍ caˬ nuˉ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo leh a pfuhˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hkui 95 hk'awꞈ le, ca k'oˆ a laˇ k'o 95 hk'awꞈ a laˬ hk'e teˇ ha k'awꞈ gaˬ ve naˉ, Awˬ tehˬ tehˬ k'o gaˬ ve naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi baꞈ hk'aw ve 195 hk'awꞈ gaˬ law le. Chi ve yawˇ ve aˉ k'aꞈ aˉ ji hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˆ cehˬ, iˉ suhˍ cehˬ, awˬ bon jaˇ mehˍ le. A pfuhˍ kaꞈ g'a k'oˆ maˍ laˇ ve, chi hk'e le k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ ti awˬ taˇ hk'a dehꞈ cawˬ law k'o le, chi hk'e le te ti law k'o hk'e ngaˬ hui laiˉ tiˍ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a vuiˬ caˇ le. Aˉ k'aꞈ aˉ ji ceh cawˬ ve ngaˬ hui g'a caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ law k'o, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve le, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ k'awꞈ hawˇ tuˬ hawˇ lawꞈ lawꞈ cawˬ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hawˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi hk'e yawˇ awˬ ha htawnˍ ci laˇ ve, piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Chi teˇ caˇ awˬ hk'e ceh tiˉ sheˍ mehˍ le. Hk'e caˇ hk'e tiˉ sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ g'a mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ hui กดไลค์ กดแชร์ ceˇ g'a te piˇ sheˍ le. กดไลค์ กดแชร์ te leh กดติดตาม ceˇ g'a te sheˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw kaꞈ g'a mawˬ g'a kaˇ piˇ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ bon g'a k'o hk'e shu kaꞈ g'a piˇ le. Awˬ bon jaˇ. 28 nyi nawˉ hkiˇ hk'a lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ pfuhˍ tawˇ piˇ la taˍ ve ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a na ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai sheˍ mehˍ le. Chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, chaw mawˇ shaˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, naˍ peˇ lawˬ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Naˍ peˇ lawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ uˉ awˬ laˬ leh awˬ hk'e mawˇ awˬ leh kuiˬ maˇ shiˍ ve, awˬ uˉ laˬ kuiˬ shiˍ kaꞈ awˬ leh kuiˬ maˇ shiˍ ve naˉ. Yaˇ nehˬ ve tawˇ hkawˇ pehˇ taˉ taˍ sheˍ ve, iˉ kaˆ taˆ tuˬ sheˍ k'o hpehꞈ. Nawˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e iˉ kaˆ taˆ tuˬ ve pehˇ taˉ taˍ k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Oˇ ve hk'e ceh k'oˆ chehˇ ve, pehˇ taˉ taˍ le. Yaˇ nehˬ shiˍ ve paˍ mehˍ leh hk'e k'o, teˇ taw k'o le ve.